hots son muy rápidos. Esta vela para esta altura, sí o sí. ¿Qué cosa? Hay algo que le hicimos mal, que no sé qué es. Pero estoy seguro que hay algo que le armamos mal. Igual estamos avanzando. No, estamos avanzando, pero esto es como que debería abrirse. Tipo, fíjate cómo están abiertas las otras, claro, no tienen algo que le. Este tiene como algo que le está tirando. O sea, son las sodas, o las sodas tienen que ir así. A ver, un segundo. ¿Qué ahora lo mantengo ahí? Voy a probar una cosa, sí. A ver si salto esto acá. Lo dejo al medio. Izquierda, derecha. Hace varita, tomar otro lado. Después le pongo... ¿Es un en vivo? ¿De quién están hablando? Mi hermana, historias de con la ex. Ah, Tipo de la primera, con soda, después con agua, después no sé qué. está saliendo todo de ahí, todo acá. Qué tranquilo. Ah, coca. Se va a hacer. Me estoy yendo a la regata. ¿Y no? Hacer no voy a alcanzar nunca, ¿no? Pero... No lo voy a alcanzar. Guárdame acá que se corta coca. ¿Hay alguna servilleta o algo así? Sí, de busco. Anda para allá. Ahí busco. al frente. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Vamos a agregar un poquito. Porque se cae un poquito de coca. Voy a intentar dejarle menor cantidad de coca, pero si no lo hace porque se cae. Como que tu cámara... Ahí saco. Un segundo, quedan 20 segundos. Pasa una servilleta. Cobra en YouTube. Vale, vas a poner música, Todos ¿no? cobran. No. Fíjate que no sale el nombre, que sea.